Dead on the spot ang 40 anyos na negosyanteng si Jerry Altavano matapos na pagbabadilon kan dai pa nabibistong kagibo sa mismong barangay kaini sa barangay Loclocan Norte, Jose Panganiban, Camarines Norte, alas 8:45 nin aga kasuodma. Sa investigasyon, gikan sa barangay Santa Barbara ang biktima, asin pauli na kota sa saindang residensya lunad kan sa iyang motorsiklo, alagad antes pa man makauli, pinagbabadil na ini kan sospek. Treseng tama nin bala ang sinapo kan biktima. Tama sa likod, payo, takyag asin iba pang parte kan sa iyang hawak ang tulos na ikinagadan kan biktima. Marami pong tama, considering na marami pong nakuha ng MPCL dun sa crime scene. 13 na higit yata, 13 pieces na MPCL, 5 bullet. Pighihiling na posibleng iwal sa pamilya asin negosyo ang motibo sa krimen. Sabi wala naman nakakita kasi so far, yun lang inaano namin, dinedevelop namin kung paano siya, kung sinundan ba siya, kung inabangan kasi dun sa lugar is walang kabahayan dun kasi medyo bundok na itong lugar na ito. Walang kabahayan, walang nakakita pero may nakadinig ng putok. Sa presente, nakapatente na ang bangkay ni Altavano sa saindang residensya. Padagos man ang pinagigibong investigasyon kan otoridad, nga ni madakop ang mga kagibo. Para sa mga storyang tatak, Bicol, Maria Lorenzana.